Lalu, oras madita saluhutna, ruas nihuriata Gereja Metodis Indonesia, mauliate tapasaha tutuata, dinaung dilehonna dihita hai pason, bui hita marpungu, dinalaho mamuji-muji tuhata. Dalam Pangula Nihuria Gereja Metodis Indonesia, Jemaat Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan, pasahaton mauliate tusude hita naro marminggu di bagasan sadarion. Minggu naro arop rohata rapi tamu setoktong marminggu di berbahasa Indonesia pukul 8, dohot di berbahasa Batak pukul 10 sada wib. Tuhatama nama dongani hita. Inalau bukota parminggota tapahohoma martangi yang mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Rim mahita saluhut na jongjong, tay dehon ma Yesus saingani. Pujiokuma Jahoba sian nasa roha diluhutan niaka partigor dohot dihuriai. Balgado akka pabahenan ni Jahoba hinalunguton ni sude akka nalomoroha disi. Hamuliaon dohot hasangapod do parulaonna jalahot do jongjong hati goranai saliling-liling na. Marhite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anak na Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia na tumopalangit dohot tanoon, say di pasahorhon madamena tutod di tabe. Amin. Jongjong dope hita tapuji tuhata, marede sian nomor 152. Oh
Martangiang mahita manopoti pangalau syota tujulo ni debata rap mahita madok tangiang panidang yotai. Ali amanami na di Banua Gijang na manopahami sian holong ni roham na mangaramoti hami marhite-hite holong mi jalan hapatauhon hami di bagasan holong ni roham mardongan haserepon ni roha upar hotopot hami do naso huhalongi hami ho sian nasaroha todi pikiran duhut gugunami jala donganipe daku haolongi hami songon pakkaholongi ni Kristus di hami namia dongolum di bagasan todi nami alai hutulak hami doi marhite-hite pangalahon hami hutulak hami do todim dang huradauti hami lomo ni roham ipe sesa manasa dusa nahula hami urupi mahami paturehon pangalahon nami jala di bagasan panugu-nuguon ni todim mahami disude ulaon nanaing ulon nami tujulanon asa gabe patar di bagasan hami dohot di bagasan saluhut halak hamuliaon ni panopayonmu marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pohom mahita martangiang di bagasan rohatabi. Tapi gema hatan itu hata si patogar todi dihita onpe hamua kahaholongan ala naung tuhita akka baga-baga odeng tapaias madirita sian nasa natau pahodar hod daging dohot todi laho patuluson habadiaon mardongan miar mida debata. Amin. Rap mahita martangiang marhite tangiang dan yajarhon itu hata tangiang alia manami. Alia manami na di Banua Gijang sai pinurbadia magwarmu sai Roma harajaunmu sai saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unang hami togiho tu pangujunan palua mahami sian pangago ai hodo napuna harajaun dohot hagugun dohot asangapon rodi saliling nililingna. Amin. Rian itu hata dinalaho majaha hatani debata hita marsialusalusan imana tersurat di buku Pesalmen 20 sia mamuka sian ayat sada ro di ayat 10 sada di ayat 10 sada rapita non majaha rimah hita saluhun na jongjong. Kita mulai mah. Lehon matu Jahoba hamu aliaka anak ni debata lehon matu Jahoba hamu liaon dohot hagugoon lehon matu Jahoba hamu liaon ni guarna marsomba mahamu Jahoba memake pakaian karhaduan Suara ni Jahoba do di atas niaka aek debata ni hamu liaon parohon ronggur Jahoba do di atas aek akan nabulun. Suara ni Jahoba do mardongan hagogon. Suara ni Jahoba mardongan hagongan. Suara ni Jahoba do upunokon akka hau ares. Jala dipunokon Jahoba do akka hau ares ni Libanon. Huhut padihal-dihalon nasida dibahen songon anak ni Lobo nang Libanon nang Sirion songon anak ni Horbojan. Suara ni Jahoba do manggurasahon jilam ni api.
suara ni Jehovah do mambain humutal halongonan di hutal Jehovah do halongan kare. Suara ni Jehovah do mabahen marasar akatini jala di palanga do akka tobak jala sudena di bagasan coronai maddok hamuliaun. Marha bangsa do Jehovah makorhon aik nasumar jala marha bangsa do Jehovah kabua raja ro di saleleng-lelengna. Rapita majaha lehonon ni Jehovah do sogut pargogo tu bangsonai tupahan ni Jehovah do sogut bangsona mardame-dame. Sangap ma di debata ama anak doto di porbadia tai dehon ma sangap ma di ama. Sangap ma di ama anak doto di porbadia ke. Rap mahita makatidakon haporsiaw tai songon nahina tidakon ni dong atas haporsiaw dilihat portibion rap mahita maldok ahu porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumapalangit do tano ahu porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabias siaton di porbadia andorak soa bubuhan. Ido tuhatan na tumaon na birnit di panguhuman ni Silatus. Namate tarpajal do ibana di hau pinorsilang jala di tanom. Dungi mulak mangulu di hari patuluhon. Nama naik tu surgo lau hundul di siamun ni debata Jehovah. Amanai pargogo na suatu dosane. Isimay bana pay mamulak sogo tutanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Ahu porsea ditondi porbadia, jala adong sadahuria na badia, huria hatopan nyala Kristen akka na badia, dohot diasesani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu do sogo daging ni halak nong mate, dohot dianguluan na sora suda. Amin. Hudul mahamu. Epistel patujulo ni Jamita atani tuhatta di parminggota di bagasa sadarion iman atar surat di ulaun ni apostel bidualu mamuka sian ayat 14 sahak rodi ayat 17 songonon ma tar surat di si tapai hutiut ma di bagasa rohat tabi. Alai dung di BG akka apostel na di Jerusalem naung di jalo halak Samariai hantani debata disuruh nasida ma si Petrus dohot si Johannes manopot nasida. Tuat ma nasida tangyakon ma akka dongani asa di jalo tod di porbadia ay idang dope songgop tod di manang tuise nasida asal tardidi do nasida tu bagasan goar ni Tuhan Yesus. Jadi mangapehot tangan ma aposteli tu nasida gabe di jalo ma tod di porbadia. Olak nima sahakna martua ma akan nau bege hatani debata jala nau peopsa. Amin. Apa sahat ma peliata ima di ruangan
dinalau masuk ruangan tanah kening nungan tepasahat songonon ma hatan itu hatta nalau pasahatot pilihan hita naing songonima marsinondang palito muna di jolo ni halak asa di ida akka pabahenan muna nadenggani asa dipuji nasida ama muna na di banua gijangi Uhud papungu pilihan Marede Mahita sian nomor 157 ayat sadaro ditulu. Mahita salu na jongjong tapasahat mapilianta maredehita say pasu-pasu o Tuhan. Tabegema tikting namasa di huriata. Shalom. Tapatakas mojo tikting manang buah-buah di huriata di Bagasan Sadarion. Minggu tanggal 10 Januari 2022
Toktong do ingotota pasahak piliata adorak so masuk tu ingananon. Anon jam 5 botarina sabsa tu nasidung di patu pahuriatta do ibadah bona taon ima nani ihuton ni AKLS CLS dohot majelis ni gemi kasih karunia jadi akahita LS CLS majelis tayong be mayan no botari. Minggu 16 Januari 2022 toktong mataingot pasato piliata lau masuk tu inganan parmingguanon. Akar ruas ni huria na marulang tahun perkawinan siat tanggal sia saat tu tanggal 15 Januari 2022 adong 2 keluarga. Akar ruas ni huria na marulang tahun ari hatu tubuh siat tanggal sia saat tu tanggal 15 Januari 2022 adong 12 halak. Waka na marulang tahun hatani tu hatta madok molo tuk tinggil situ turoham tumangihon suara ni Jehovah de Batam maringgas roham mangulahon patikna akan nahutonahon itu ho sadarion jadi pabakiton ni Jehovah de Batam maho tumimbul sian nasa bangso di tanoon. Keluarga besar Gemi Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan pasahaton selamat ulang tahun gajang maumur muna hipas jala goklas ni roha mahamu toktong Tuhata Yesus Kristus mamasu masuhamu. Aka himbauan na adong di buletit tabe na adong di tangata tajahabe mai asa taingot. Tongoni matikting na masa dihita di bagasan sadarion. Adorak so martangyang hamalimon hita marede hita siya bukwede nomor 250 ayat sadaro di 2. Pauduk marohata martangyang mahita. Tama dohami madok mauliate tuho ali Tuhan Jehovah de bata amanami na marhabangsa di Banua Ginjang. Marhite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Naung mate humoko pami. Mula mangolu jalanay tu surgo. Lao para dehon inganan dihami akana porsea diho. Ale Tuhan de bata Jehovah amanami mauliate madiho
di parmudu-mudu hodo ngolu nami manipat sa minggu na salpu, jala di bagasa tikyon, pajupang bohi hami sama hami, ruas ni huriamon di bagasan las ni roha. Pajupak kami doko akan naposom, apala di tikyon ali Tuhan. Ali Tuhan de bata Jehovah manami dang ala ni gogo nami, manang ala ni sibahenon nami isude di jalo hami, alai ala asini rohamdo, di parmudu-mudu hongolu nami, di patuko sa luhut akan narikoti di hami, diliako hahipasod di hami ali Tuhan, terlumubi amanami inanami akan nonggajang umurna, di luas sodo pero apala di tikyon mamuji pasangapon ho rap dohot tami, rap dohot akan naposom ali Tuhan. Tuhan de bata Jehovah manami tabay magugo pangurupion di aka ama inanami nong lanjut usia. Asa toktong na sida makirim, jalo madok mauliate tuho di sude asi dohot holong ni roham, nanaing jalon na sida do pesian ho ali Tuhan. Ramoti jala parmudu-mudu masude, aka yanakon nami naso dapot karejo do peli Tuhan, yanakon nami naso dilako do pe sirokap mitod dinasidabe, anak dohot boru ni huriam, yanakon nami naso dilako do apayalak kepoparan, naung dipasupos ho na sida marumah tangga ali Tuhan. Tuhan de bata Jehovah manami sudena ihu pasahat tami tuho. Hami songon akan atoras daktu gogo nami, lau mangalian akan narikoti di anakon nami, alai hotung mat saituk do gugum ali Tuhan, ay hodo pargogo na suhatudusan. Ali Tuhan de bata Jehovah manami, upasat kami tuho sude na posom na mangula di huriamon gemi kasih karunia. Ima amang padita Japorman Saragi songon pimpinan jemaat, amang Kriston siahaan songon asisten sada, inang Risma boru marpaung songon asisten, songon inang Elita boru huta barat songon asisten. Tuhan de bata Jehovah manami tabaya kahai pasoni, tabaya kagogo bisuk nasyako itu akan naposomon, lao mangalean akka hatami tu akka ruasmu, asalam hutad dahami huali Tuhan, asalam huboto hami madok mauliate tuho. Ramoti masude akka yanakon ni naposomon naung pinalumahemu tu nasida, asa gabi akka anak nahasiay muse, asa gabi anak na manadaho mamuji dohot pasangapon ho. Nang hami sudi ruasmu piali Tuhan, tuho doho pasahat tami. Asa toktong boy hami ro, tuingananon, lau mamuji pasangapoko di ganuk minggu, liam madi hami hahipason, padao masyak kami COVID-10 siya yali Tuhan, ay natoktong dope adong di negara namion. Jala si pata hubigi hami, ujorbu dope nanaing rona li Tuhan, alani tuho mahupasahat tami. Daktuk manang hasibainon nami tung asini roham dohu pangasahon hami, uban na boy hami malua siya niya li Tuhan. Tuhan de bata Jehovah manami hupasahat tami tuho sudi na posom na mangula di wilayah sada dohot wilayah 2 ng wilayah pengembangan. Hupasahat tami sudi ali Tuhan mulai sian bisop DS akapadita do akka guru Injil. Di dia penasida alay Tuhan mangula, lao marhobas di huriami, nangakan nakarejo di kantor, tuho mahupasat tami alay Tuhan, asaho mangaliat tunasida biar mida Jehovah, jala asaboy alay Tuhan lamrarat hatami, marhite Gereja Metodis Indonesia. Upasat tami tuho pamareta nami ng negara namion, mauliate madihuali Tuhan, diliakodo di hami Presiden Joko Widodo na burju na malo jala na boy ali Tuhan mangalian akan narikot di rakyat Indonesia, terlumubi may ali Tuhan pengobatan ni COVID-10 siya, laptabay mabisuk tu Presiden namion wakil Presiden sude menteri nak sude jajaran na sahat tu akan nadihuta ali Tuhan,
asa boy na sida mangula di tonga-tonga ni negara namion, di bagasan bisuk na siyakoy, di bagasan las ni roha, di bagasan sude aka upaya na binayin na sida laho padinggaton akan nguluni rakyat Indonesia ali Tuhan. De bata Jehovah manami toktong doho pasat kami tuho renovasi ni gereja namion. Diberek kodo ali Tuhan dang boy dope hami marminggu di bagasan ala susidung dope pos dorohanami liano mugogo tu akatukang tu kontraktor liano mu hasadaw ni roha tu panitia renovasi asa marsada ni roha na sida sude lao padinggaton bagasmon ali Tuhan asa boy hami marpungu tu aka ari-ari naneng ro marminggu mamuji dohot pasangapoko di bagasan gereja namion. Tabay madihami ali Tuhan akaroha na ulo mangalian. Marhite akadana-dana na diperluhon ni panitia. Asa buya ali Tuhan di pasidung gereja namion ditiki naung ditottuhon. De bata Jehovah manami gudang gua karuas mo na marsahit. Naso hagwarak kami ali Tuhan. Songoninang nagali pamatang. Nasuboy bero tuingan anon dohot hami marminggu. Tuho mahupasat tami ruasmon na di jabu manang na di rumah sakit. Asa hotok tong mangalean dinasida hasabaron. Mangalean pakirimon na buy malum na sida marhite-hite asin ni roham. Asa dungo na sida martangiak tuho mangidugugol ito hadok pangurupion. Ada asa dausen na sida paddileon. Alay pos marohan na sida. Hodo toktong dongan na sida. Jala hodo toktong mamasu-masu na sida. Kupasat kami tuhali Tuhan, ama nami Dr. Sahat si Manukkalit. Naup nami sa onari di rumah sakit Hasan Sadikin Bandung. Nung ngamat say para sahit na sida li Tuhan hubigi hami. Alay dangadong nasotar patu pahwali Tuhan. Molo tangami na bediyay mamasu-masu sude ubat. Sude aka dokter na mangubati do para medis. Boy do malum sahi ni amanamyon. Leam mapos ni roha di amanamyon ng keluarga. Asang giat tuho na sida marhapurusan. Di sude parsahiton ni amanami Dr. Sahat si Manukkalit. Pos do rohanami ali Tuhan. Tangi honom mudo tangi yang namyon. Tuhan de bata Jehovah nama amanami sa tokin na ibegyon nami mahatami marsaringar. Marhite-hite amak padita japorman saragi. Deyam matuhami hatami marhite-hite si pareon nami. Asa hubigi hami hatami dohot denggan. Lihat di hami pikiran boy. Buado arti ni hatami di bagasan ngulu nami. Jala hutangihon hami. Hulahon hami di bagasan ngulu nami. Pakke mana poson gawe ula-ula na met-met di julom. Lao mararaton hatami. Lean hahipason. Lean habisuhon makatahon hatami ay huboto hami ali Tuhan hodo na mga lean saluhut nai. Mauliate madiholi Tuhan. Naktokin na di namulak kami siya ning ananot tubagas nami be hupasat kami lakka nami tuho. Gudanggo si buluson nami akaparmaran akamananga hapi ali Tuhan na mga bati. Alay moloho tuho hay marhapurusan akasuru-suru kami ali Tuhan. Boy di pajulohon pardalanan nami. Asa daw sa luhut na siya kami. Sahat mahami di bagas nami be di bagasan hahipason ng las ni roha. Tuminggo daro tanggal 12 Januari. Tuho mahupasat kami ali Tuhan. Tanggal 10 asa anggiat leonom mo setiki di hami lau marpungu di bagas naung ni leom mo tuhami lau mamuji dohot pasangapon ho. On matangyang nami tuhali Tuhan pos dorohan nami tangihonon mo tangiang namyon alay jumulo sa dosa pangalasyon nami undang terambat pangiduan nami tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami martangiak kami tuho amen. Naing manomunomu hatan itu hata marede hita siya bukwede nomor 276 ayat sadaro ditulu rap jongjong mahita. Yesus ngoluri tongdiku
tabasada rohatta bartangiak kita. Debata jahuba, debata nahusobahami di bagasan gornya na Tuhan Yesus. Puji-pujian dohot mauliate di sobahon rohanami. Siala pangaramutiyon nito dim di parngulun nami. Margugu kami madalania katiki na nilehonmu. Jalari didongani ho kami, buhay kami ro, tubagas coro pinarbadiam, memuji pasangapon guarmi. Alani Roma ho, tutonga-tonga ni punguan nami, sa parbadiay mahami sa luhut na. Di Tuhan, yon, kalau marsaur kami dohot hatam, sa jumulo torangi roha ng pikiran nami, asamian hatami dingulu nami, pakyan nami, idalan lau memuji pasangapon guarmo. Alani pakulingi mahami marhite hatam doho todim, ay nunggaradi hami manangi hosa. Jalana po sompe dinalau pasahaton, perbadiai jala pargugui. Jalo matang yang nami, di bagasan guarnya anakmu Tuhan Yesus. Amin. Saluma dihita saluhutna, kata ni debata, nagabe turpuk jamita di mingguta sadarion, ima di minggu napaduahon di bulan Januarion na tersurat sian buku nabadia ima kuni panurirang Yesaya Bidu 40 ayat sada saha rodi ayat pitu songoron maridok hujaha di bagas gorni tuhatta Yesus Kristus. Alai anggonuaing songonoddo hata ni Jahuba sitopaho ale Jakob jala si jadihon ho ale Israel unang ho mabiar ayaw do siluluhon ho nunga pola hujo guarmo au napuna ho ay molo di bulus ho aek dongam buduau manang ditari pariho akka batangaik dang ubangan na ho tung surape mardalan ho di bagasan api dang mosok konon na ho jaladang gor ho bahenon ni dila ni api ayaw do Jahuba de batam nabadia ni Israel si paluaho nunga pola hulehon Misir bahen pardenggananmu kus dohot seba sikatmu ibahen na argado ho huida marmulia jala au makkaholongi ho jadi hulehon jolma sikatmu jala akabangso sikat nitodim unak ko mabiar ay dongammu doau parook kuma pinoparmu sian habisaran jala papungokku
hosian hasudutan dohonok kumatu utara paulak dohot tudang sina unang tiopi tugihon ma akka anakku sian na daw dohot akka burukku sian ujung ni tanoon ganuk jolma naung marpangguarhon guarhu jala naung hutoppa bahen hasangapokku naung hujadihon rodi naung hubaen ido sahatna dihamu amanami inanami nahinaholongan nagabe tema di mingguta sadarion debata si Pangulo debata si Pangulo kita hata ni debata naung tabigi jalan naing si pahusor-husorot di bagasan roha ng pikirata ima hata ni debata na pinasahat ni panurirang Jesayas bangso Israel manurirangi do panurirang Jesayas yakka raja ni Juda tiki adong opat raja ima raja Usia raja Yotam raja Ahas dohot raja Hizkia dungi terbuang ma bangsoi uta Babel nang disappe manurirangi do imana dipabotohom ma akka baga-baga dihaluaon ni bangso Israel jadi dihamu amanami nanami nahinaholongan nung nga dipabotohon de batahian merhitia panurirang Jesayas naik kon uhuman ni debataro na sida perjulu nung nga dilitsing debata na sida alay haro alitsing-litsingi dang diterge ade tersongon sada ama mga litsing anak kon na mulun na julo Bapa nami arong do nasobel gani litsing-litsing na siyan hotang mulo jugul ibu may dilitsing mapa ngiba bamanganggu hiduda alay ternyata dong dilitsing pe ulu do musi jukat dilitsing juga musi dang marna jora ade amang ina sugarin yan mulurung ilitsingkan cora mak ayat cik do sampai tangis do ibadangi alay ni ulak ko do jukat nyalo do natoras niba nasongoni do di bata dipaingot bangsoi jala dilitsing na sida alay tom diulahon naso dihalomohon rohani debata naubain sa pemuruk debata nagabelao do na sida manobba debata sileban mulwak ka hajahaton nasing buy dupe ang nga mada so nakka ama do tu yan ako na nga maa ka da biasa dope hajuk katon ne tersong ni dope di rohani debata
Alay dung lao na sida manopa de bata sileban dang be dingo na sida de bata na manugihon na sida ruar siya tanong misir. Napaluahon na sida siyan parhatubanon. Jalan na madonganin na sida di pardalanan di parhorsihan. Sahat tu tano kanan. Lupa na sida dung denggang ngoluna dung tarpasu-pasu ditudal hoddo de bata ditadikko do tuhani diulah do akana jahat jala di paholang diri na sa de bata gabe di bain na sida do bagas coroi gabe pamilian tu de bata sileban uruk ma de bata. Alani dubay na dito di bataga bebe bayenok kumahamu hatuba muse di Tanah Babel. Jadi di hamu amana namin na hinahulungan di dalam nasida do pola 70 tahun. Diling dua di 70 tahun. Mulun wae ni di bata umur ni jolma 70 tahun do kan. Luar biasa kan 70 tahun ikut dalam nasida Parhatubanon di Tanah Babel. Jadi Roma hatani debata tu bangsa Israel merhite na posona panurirang Jesaya. Napabotohon mula dorohani debata mamereng nasida. Merpangulahido rohani debata. Jadi si bata mulu pakilalahon na manginangkan mulu muru kau tu danahon dengi duksal pumuruki ita hewa sama gabi muru kau nakaning naraku. Arong do penyesalan. Apalagi mulu-muru kau tu buru hasyakun. Bata wolo do neng roi lu dengi. Dung piga-piga tiki pinakulingan baru peroi mana barane romuse mendapotton. Artinya dang gebe ngot danggabe manotong muruk nibe merpangulahi do roha ate maklum libe di sina roha alay pinaingot. Jadi dihamu ama namin na hinahulungan naksunguni do de bata dung di serakon bangsoi udisa na walo jala akka pangisini huta Jerusalem huta Babel gabe mahgoma gabe sigama disegai Raja Babel ma bagas syoro ni de mata bagas na pinarbia di ni de mata imana sadag kebanggaan di nasida. Alay dung berubah fungsi bagas coroi gabi manobba di bata siliban gabi dibayar di bata may rata doho tano dengi dunoi alay mulu hita dang nagabi manigay hita na pa di posod do dengi do amang inang wah salamu bagag alay memang ikon ba isigay si bagian. Dihamu ama namin na hinahulungan. Dinaong sahad nasida di huta Babel, gabi manol soli manasida, ale Tuhan, pigaliling nai, ayon nami parhatubanon. Berpamuati maroham masih maroham dihami, paulak mahami tu tano hatubuan nami. Jalaunang tadi kok kami oleh Tuhan
Sai manggorai mabangso itu di bata manol soli. Yak kabangalahon ng salpo. Jadi dia mua manami nanami na inaulo nga si bata mulusong onaw sa diri olo do huri mangrimangi dangi. Mulo masa makana masa batuhan. Ra alani pangalaw syok kuma ubay na ro lising mutuaw ninaro aku. Jala ternyata manginang dang lupa de bata. Dang perlu pa Tuhani. Tuak kapangalahot ta. Ate. Nang pesetado para siroha do de bata, ale unang lupa hita dang perlu pa de bata. Dia kapangalaw sion, dia kapangulahonon nasomar naso ni halomon de bata molo sonari taulahon mungkin dang songod deyo sira manginang sugut haduan paingoton ni di bata mahita lisingon di bata mahita bah ay natori sada tak porseho tuaw ni na Tuhani ikiro parmaraan dak tuaw humangido pangurupion iki marsahit to lao doho tu namalo mangidugo pangidu pangubagation ape dilebung mo duaw ni na Tuhani tumajo arong lasongon kita mangina ape dilebuk ta do tu di bata dinongani di bata do hita rap do imana do tita siganu tikki siganu pari alai tikiro pangujunan duise do hita lao tikiro hasusan ise do taju manang tikki marsahit kita duise dito mangidugugo ng pangurupion manang muluso marhepek kita dongat ta namarhepeng do taingot amat tasyano inat tasyano gudang do hepeng ni lao mo joy marsel leonon na doy tusido ita perjulo mangidu pangurupion manang tapasahat tu de bata juk masongoni di pernguluot ta bangsoy be dung dangadong be pangurupion baru pero manopo de bata sokon na do ni parpesalmen di pesalmen 120 sede ya do jahamu amangina syarat pesalmen 120 sede di sini dok saya manatap doa tua kaduluk sedia do ulaning ro pangurupion tuaw ngelu jay mana mangulului dibering mana dulu na tibo odora nabuy mangurupiaw inna habe ternyata dang marfusor dulu ki do terakhir ro may mana manopo di bata jahuba sito palangi do tanodo pangurupi dia tak pesongoni terakhir na hita rotu de bata dang ditulak de bata hita na peting rodo pehita daripada laos mago dang itu noy jadi dia mu amanami na hinaulongan marpamuati no rohani de bata mamereng akka naulo paubahur roha hidup bain na di bata anak kaning di bidu ubak pulitule na perjuloy alay yang gonwaing songonod do hata ni jahuba sito pahu ale Jakub goar adorang so pajupang emana tu de bata dung pajupang do de bata gawe margati magwarna si Israel jadi mulu di juhala goarta apalagi mulu goar hayatehoni di ju beh isi dulu barani menggora meju goar mulu ihuta manginang
dak sudak lengkak di jugwarhi imamulo majugwarhu di huta janai dang dohot dangi dak kaya ju akkadong sahutakku lengkak gwarhi dang japorman imagohod do janai jemulo adong manggora songoni ay sidi berarti naman ada do kan idutong molo dikki di mahasiswa asing muse dijuak kadong agwarhu kan holetul huruf do huruf awali di judongan gwarhu jadi molo adong mangju sunguni berarti dongat sangkatam may manang dongan nasanga pajupang di persikola di molo di ju debata guar ni sasahalak songorong marido debata hoale Jakob jala hoale Israel na karena ditanda debatado isi si Jakob isi si Israel diboto debatado mana nabuha pardalanan ni nguluna alana dung tarboto pangalahon ni si Jakob gabe disuruh inana may mana lao tuhutan itulang na lao maho ay nang bunuon niya bang mo maho si Esau inna lao may mana merdalan sala na dang arong na madongani alay Roma di bata di dokma unak kumabiar imahata ni di bata tu si Jakob unak kumabiar ale Jakob unak kumabiar ale Israel audo si luluhoko nung nga pola hujau ko armu pos maroham. Dong anakku doho. Dang pasobok ko mardalan sa halakmu. Dang pasobok ko liluho di pardalanan. So hiado pe mana tu jabuni tulang na. Sebutay mana di dia mulai saya me satu nama gorak dak kai butuh gion bapak na mana tu jabun itulang na alai kolau mai mana mengungsi tu jabun itulang na ala na yang dibunuh ni abang na so ibu tu mana dia ikutai alai Roma de bata alai Jakob alai Israel unak ko mabiar dong anakku doho pos marham jadi dia mau mana mina na inaulongan naksongoni dong dihita kana prosea tu debata era ngata pakilalaho nakapaso-paso do akabangarupuan di debata di padalanan di ngolut selama tahun 2020 sada ate amanginang nang pe adong akaragam ni namasa adong na sonang adong na acit adong na marsa adong na nagali mat sambay alay sa tunway kata pakilalahod do debatado na madongani hita alay dong taribar hita 2 tahun na baruon olo do sipanta rosuk-sukun Tuhan buhado donganam do piao di dalan ningolukku di tahun 2022 manang pasobom muda mardalan sa halakku sutung lilu jadi dia mau manami na hinaulungan. Olo do si pata rosuku songot tu sendiri kan. Olo do makataya tu diriku sendiri. Ali Tuhan. Dong anam mu duau. Lalu mangulahun ulommu di huriami. Manang tadi kunom. Alana buru tu pakilahun ni ati amanginang. Mulu mardala kita mardongan do mardala sahala niba. Kan ay mulu mardala ni barong dongan iba kan arong madongan makatay kan ino mangina dang mabiar ba iba ay mulu arong penamangabat arong dodong aku kan ino alay mulu mardal do sa halata olo do semaos tabereng tu siamun tabereng tu sabirang si batao olo tabereng tu budi olo matinggak kita kan na paling berbahaya mulu say mamereng tu budi artinya mangilang molo tabereng tu siamun tabereng tu sabirang sekilas
Tulus lo pe pardalanan. Alai molo mamereng maita saya mula kula tu pudi. Olo matinggak kita. Molo markedarape kan. Ido benar dibayan kaca di juloni supir. Asa bodi bereng mana tu pudi. Iberang boy kos saya manotok tu si. Kos salido. Lapatan na molo saya mula maita mamereng pardalanan ning olut tu pudi. Dang be tulus pardalanan ning olut tu jolo. Ido masuk namang inang. Jauh na saya mula tu pudi mita bereng. Naung salpu, naung lewat, na tujulo do perlu si berengota. Alani molo mardala kita di parngoluonon, dalam na tujolo ko berengota, jala molo tapak kilalado di bata adong di labungta. Imana mata dongane makatai, unang benasing. Tuhan, sonda mulai lomos dorohaku. Dilebuk kudu pehokan. Iko ni do mangina. Amin. Ya mulu songon na tarsongon na mabiar, mulu mardala di nagula pamanginangkan. Ulu do mabiar hida. Ya ado na madongan yaw. Tagan. Apalagi mulu makuling akka. Manangah di lebung tadu di pudi bah. Enak dong do nalaw manorwaw. Nalota. Alay molo tadu Tuhan pos doro aku. Di lebuk ku doho. Manangah pe namasa na jagaw mo doa. Ido manginang. Jadi ben na tulus pardalanan si Jacob sahat tu jabuni tulangna nang pesoy boto imana dalan tu jabuni tulangna songuni badauna. Molo nuay ngantar negara yang manginang dah. Ido sian Tano Kanan satu daerah Irak main wayang gorak salah antara Irak do Iran ima dauna bersulu-sulu bitang deh berdala di nagulap dang adong listrik songon wayangon alai sahat doi mana tu si alanya ala di dongani de bata. Bahkan di Tuhan di debata, ay molo di bolu sope ay dongamu doau. Nen dari Tuhan ni. Mabir do bangsa Israel memulu say Jordan. Songone Jordan nuai, ade amang padita ay nama padita siya nga ala tu Jerusalem. Enga gibur benai Jordan ni. Dak tiube dang baga biay na nga nabaga aik na disembahe daripada aik Jordan alai gudang dok kadongan baik kona terdiri dia Jordan do baru sah inna ngai kelilin waeng malangai di si kan ikos nido na nasah ya Muhammad songoni kan gebel kelilin si daripada dihitau ay padito do na daw rakyado bit Jerusalem. Kamu nggak kayak Jerusalem mau ngina, tuh udah kan, itu. Artinya di simuluna julu, baga dua iki, jala belga, mabiar dua hal memulus molo, so didongani debata. Itu debata. Mulu dibulus sope ay dongamu doau, manang ditari pari hope akabatang haik. Dang ubangon na dang maupo pos maroham inda boy doho mantari par tung sura pe mardalan ho di bagasan api sappenin na di bata dang gabe mosok ko ima hibana songo si Daniel di sapat tu api dang mosok ka manginang ay kan hebat do 3,000 si mosok molo ditutung alai jolma na porsea tu debata dak mosok alanya ha ai dilevisi debata do dagikta marhite todina jala api dang gabe mabaik kita mosok. Jadi dihamual amanamin na hinahulungan ima paduhan ni di mata
Jala di ayat tulu di dok ayaw do Jehovah de Batam na badia. Si paluaho. Ngapola hulehon misir bahen pardengganammu kusdohot seba sikat. Ngau paluaho siya tanaw misir. Jala kabang sonasing Roma na ruhon akka pasu-pasu. Ima hebat na Tuhanon. Abang inang. Si bata dang terpikiran buha cara ni bata mangaliw nak kapasu-pasu itu deh. Ya do dipakai lah kamu songoni abang inang molutik kisomar hebek kita olu tepu diduk olu apalagi melusong kami na po ni bata dang jo lebih sering do na somar hebek daripada marhebe. Alay nitangyak ko Tuhan. Ay hudo na puna portibion. Osdorohan nami napasikopom mo akan nareko di ngulo nami. Ela na mulo pulang ungguda kepeng nami sa kepeng muna ngaulo suku-suku kamu kan. Ay sedih hebeng ni padiday kan ni donway. Ay nadurung-durung itu isakui kan itu. Jadi nari sakti maka tayo do ahli struktur di gereja. Ayo mbak mulo neng panitia ikon di porsad do silang ini nda. Butuh hamuro ahalabatan di silang ikon siap ditijuri direhe-rehe disai-sai do akaragam nasing ima silangin na do mga peiba tong inna ikotong dipitnahin na hebeng nibe do ni bayan manuhor si panganon alay tong taring itu panitia may kan ay lao do mga tu rumah makan Roma. Sedih do hebeng di panitia. So tungga bewang ni pembangunan itu dibayam. Manganin. Habe hebeng na do dibayam. Mangan ima padok ni ahli strukturi mari. Labatan dari siya manginang ternyata mulo na yang magkubes di bagasa joro ni batay ko siap memorsan sila. Ay salah dulu salah jong dengi. Beidu dah. Anggo so sia do temako maunang. Alai bamolo patuddo hita jala tahanguluon hata ni debata. Pasu-pasu ni debata do. Itu muse. Biayat obat jamu amanami na namin na hinulungan. Bahasa mabola di debata songone itu bangsa Israel. Ilehon baga-baga asaw nang madili na sida di tano parhato banuni. Asaw nang gabi mago hapor siyaw na sida. Didok hata ni debata nakkan dibahen na argado huhuida. Marmulia jala au makkaholongi ho. Argado ho diau. Jala holong doro hakku tu ho. Itu. Kesimpulan ni ada ni debata. Argado ho diau jala holong doro hakku tu ho. Ululido amatta tu inatta songoni. Ade nadong akamat tay so nuloy dok kauma songoni tu inattay argado ho diaw jala holong do rahku to tab begejang di umur nasida amen ya do inang di do amang songoni manang mulo lawa matay bah wala nalaw do wala na bah ay bosa ni berijew wala ko bereng-bereng on ninna muse arong no songoni bahwa ko birereng be ko perlu bereng onak kanasing na ngamarje ya be berarti nga mulai
moru holongi dang itu ngeluntur holongi tapi na julu betu dia lao rap songon nedok ne rap tu dia pelau unang menyamar sirangkan saya korap alai dung betua be mailau madongane oh ni na be nggak salah. Jadi dia mau manami ini holongan ni mapadohan ni debata tu bangsa Israel argado diau jala holong doro aku toho alani palua okku maho sia nak kahasusan sia nak parukilon sia nak kanamasa di parngoluommu jala pangoluokku maho suruokku mahalak manaruho nak kapasu-pasu musia itu ho asa mulak todi tu badan. Ya ada bagi istilah yang mangina mulak matod di tu badan girgirma parnguluan mulai mas semangat ai dilebuk kudu HP ho Tuhan pido nasalilingo sa mangarana nabi hurip pudu do ho Tuhan HP audo na daw siakko anggo hodak kiamat daw siya now ido ternyata manginang. Jadi suruhan ni debata maka pasu-pasu baulahon nama kabangsoi sedesa nawalu mulak musetu hutana merpungu na sida marlas ni roha marolopolo ala pasu-pasu ni debata isong netori sada ra diakana mula akaya nakko pangarat ate amang lildirkan berpungu sudia kada dana nanga kapahopu ina malas ni roha nang abang do inang rade tapi adong pihak kapertikian nasi kau ngama permisi majo lagi merpungu kami di Jabu deng harga kan pertikian ni mulu merpungu do akaya nakot aku pahopu namula siya desa nawalu saya ergano manginang, dak saya boy setiap tikki songoni, itu. Iman na pinaik na di baga-bagahon ni debata, jawokku masudia kapino parni bangsoi, siya desa nawalu, siya nutara, siya habisaran, siya sude akaluat na lawyam marserak, jawokku mulak tuta. Ungu madisi marlas ni roha, marede marulupulup mamuji pasangapul debata. Alani, dia mua manami na nami na hinahulongan. Mulu pasa peyak kanamasa di parnguluta, napola madili hita. Alana, diduk di batado berhiti hatani di batang na sinuraton ni Apostol Paulus tuhuria Rom di biddu 5 ayat 1 ayat 5 didok alai lumubi sianido pe ay tahol sohod donang akkahapor suhon ala taboto dihorhon hapor suhonido habengeton ni roha jala di horhon habengeton ni rohai dohat waun jala hatuau nido makorhon pakirimon alai dang na murak hita di bahen ni pakirimon ni alai nunga diusehot tu bagasan rohata holong ni roha ni debata marhite tod di porbadia naung nilehonna na itu hita. Jadi dia mua manami na hinaulongan apalagi di namasa nuaeng ulu do sipata lomos do peroha di gudang halak alana dak salpu do pe pandemi Covid-19 dangi akan nama aku perkarejua dang dapot perkarejua do pe dangi akan mago pacarian dang mula do pe pacarian na songon na Somali kaya nakon na so dapat rokap dope batiga dunai dapat rokap na so dapat tanya nakon sedia liling nai Tuhan dengi
yakka na marsak ola ni pigaliling nai Tuhanau manaon arsa ni rohaon ima sukun ni debata alay molo masa pe manginang namasa di pernguluta sipata di debatalo namasay gabi dalan pasu-pasu molo tahabengeton jala tahamulatehon. Nangido didok Apostol Paulus tuhuria Rom bidualu ayat 20 didok songonon. Alay taboto do saluhut na manupak tuna denggan diakka na marholong ni roha di debata. Akka na jino na sida sian tahinayan. Taboto do. Allah turut bekerja. Kalau di bahasa Indonesia itu. Allah turut bekerja untuk mendatangkan kebaikan bagi semua orang yang percaya kepada. Ternyata dang ipa sobu de batahita dihasusatai, dang nita di kode batahita di parukilotai, dang ditinggal de batahita di arsa ni rohai. Ah pena masa ternyata dilebung tado de bata. Tugionok kudu hita marede, olda mo manginang marede. Asa nang semono odok. Nanti marede tadi. Marede itu saya buka data nomor 264. Molotung sai maraso dingoluo ola neng mandele nang pasuni tuhatai jala sai racuni nabi nai etong mabasanai Tuhan nganu parisai bilangi minahenai ima pasuni Tuhan ayat 2 ahado arsakmu godi rohami aido do silangmu nabi norsani etong pasuni arsaki romalas ni roharukot salpui etong mabasanai ganu parisai bilangi be sai bilangi binahenai ima pasuni tuhatai. Di kalimat ayat 2 kalimat terakhir di dok amanginang Roma lasni roha dukon salpu akabaru kiloni ima baga-bagani debata molo taha porseai doi posrohata di debata sautma sogonna taparsita. Amin. Mauliate di hoale debata di sialang hatam nong di patol haso itongan ni pemuan nami pos dorohanan hatami tutong na madongani hami di dalam ning ulu nami tu dia behami mangalakka jalan na saya donganam buduh hami ale debata asa tutong marpos ni roha hami madalanya katik kining ulu nami ay dilabung nami doho oleh Tuhan tu dia behami mangalakka na sedongan namu ramotamu pasu-pasumu dohami alani sahat tu tangamu wadaging nang todi nami ramoti hami ali Tuhan jaloma tangyang nami na upasat kami di bagasan gowar ni anakmu Tuhan Yesus. Amin. Terima kita salut na jongjong. Didok
debata dibahen na argado ho huida marmulia jala au makolongi ho jadi lehono ni jolma sikatmu jala akabangso sikat ni todim. Amin tapuji debata. Tapuji debata tai duhut anak na Yesus nang tondi pormadia be manhasang apon sa pasu-pasu nasian debata. Saya di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata mahamu. Disodakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala asi marohana midahamu. Didopakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu. Jala di pasaurkon madamena tuton di munabe. Amin. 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 Betul mahal. Amin. Shalom. Oras marita.